Við höfum frumkvæðið að stofnum þessara samstarfsverkefna til þess að auka orkutengda nýsköpun á landsbyggðinni. Megin fókusinn í verkefnunum er matur, orku og vatn, en síðan eru þau með svæðisbundnar áherslur sem byggja á styrkleikum hvers svæðis fyrir sig og þeim auðlindum sem eru í boði. Aðal markmið Orkídeu er að auka nýsköpunina í matvælaframleiðslu á Suðurlandi. Við erum matarkista Íslands og við ætlum svo sannarlega að vera hátækni matarkista Íslands líka. Við hjá Bláma höfum reynt að halda fókusnum svolítið mikið á annars vegar svona sjávartengda starfsemi, orkuskiptin þar og svona nýsköpun á orkusviðinu þar. Varafl, bara því við erum staðsett á Vestfjörðum, þar sem við erum svona ennþá svolítið háð varafli og þurfum að finna svona ákveðna lausnir á því. Þannig að við höfum svolítið verið hérna haldið svona fókusnum á þetta svona kannski númer 1, 2 og 3. Markmið verkefnisins er að bæta nýtingu auðlinda á Norðurlandi eystra með verðmætasköpun, sjálfbærni og nýsköpunar leiðarljósi, horfa á þessar auðlindir sem við eigum, jarðvarmann í gríðarlegu mæli, það er lífmassi á svæðinu og mikil raforkuframleiðsla og greiða leið orkuskipta og innleiðingar á hringrásarhagkerfi með þessar auðlindir að vopni. Megin áherslur í verkefni Meiglúar eru orkuskipti yfir í grænni orku, hámarksnýting auðlinda og hringrásarhagkerfi sem draga úr frekari auðlindanotkun og kolefnislósun. Til þess að ná okkur markmiðum í loftslagsmálum þá er mjög mikilvægt að við nýtum auðlindir á hverjum stað fyrir sig sem er hægt að nýta. Síðan erum við bara að sjá ótrúlega mikil árangur hjá öllum verkefnunum. Þau eru að fá fólk til sín, þau eru að styðja við fyrirtæki, jafnvel fá fyrirtæki inn á svæði sem og fjármagn sem að getur skipt ótrúlega miklu máli þegar að kemur að því að leysa loftslagsvandann.